Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Jai Pongalong Kido Singhason constituency ke parlo Singnar Kemalong EPHLC pen vote kerekamai kanipon. Singhason constituency ke parlo Jai Pong Singnar Kemarong along ar sigjit pen vote kerek ami kanipon. Laso along EPHLC Central Committee pen sarkiri rong par pen aluhiaman pen chetongdun. Mayalong raraphan mesen alam the thanpon si non ke bangji kili ka hutke napit mate ki siarjana phansi vote nang pinang pola pen nilitum haided lote Karbi Anglong akar ike EPHLC asong pen pachun ponwek puputa sarkiri rong par pen ningjepon. Lapen laso amelong Congress pen inut lapen BJP pen bangthom kebra hiniatum EPHLC asong long nang chepa ogdon lo pusi pherang kya thengno sarkiri rong par pen nang pachinidon. Fuloni pen aruning tikathar Karbi Anglong News. तो किनी दाक सिंहासन कॉन्स्टिट्यूएंसी का पार्लो सिंगार के महाबार दाक किनी EPHLC पेन अवेयरनेस प्रोग्राम चेरोक तकमाई ता दोहुत दाक मास जॉइनिंग प्रोग्राम ता पेदोलो दातन के दाक दोन थोंके ब्राकेट थों अबांग को तुम किनी दाक BJP माने कपड़ा पॉलिटिकल पार्टी में EPHLC दोना ची प्रॉब्लम असी सिंगार के महाबार के हा 2019 पेन EPHLC मांगे थे गानी हुट पेन ता दाक EPHLC दोन लोग सिदा के ना शराब में चेको दो न्यूज़ मुनो रिकॉर्ड दो दातन दाक MP हुट MLA लापेन के रामतंग MAC रन दाक EPHLC फंडोक से वोट की वहाँ रिकॉर्ड नहीं तुम लोग दे असी नहीं तुम EPHLC पेन सिंगार के माफन नहीं तुम इम्पोर्टेंट पियो आधे people अपलोड तंग आजा ता पॉलिटिकल पार्टी ना दाक काउंसिल नंग चारी सिता है दी सिंहासन कॉन्स्टिट्यूएंसी सेटअप टू पादुबी अमात जाय लांगहिन ता काली बरकांथि ता काली कुलुनी ता काली सिंहासन ता लापुना पादुबी अमात ला दाके जांगरे सोना था लांगले आ सरकार ती नंता लांगले akapre constituency long ba singason constituency da akapre dim la development le zeta singnar ke ma panung kuti la itum sini pa me lasi EPHLC pe na bangke jakong le ke bang lo polo tangte bai tuma sar jaya thale ke hai lo polo tangte singnar ke mara tum ta akapre ka constituency asona thak akapre ka hawar asona thak kaching pura a modwan tame long lap na halo lapan pi lap lalu tuma ke mangke apan da langhin te bohat ko panchot seta brak school mesen ave ki dunalang mesen ave community hall ave thang ta wela da singnar ke mong thang da pipe kasi non MP ki thuria bang amena constituency lo ake hai omor sing kiso batai kon sila damang batai kon si dagarat phananche mathalo lapen kupia hormo kupia development sila da kilo nali thang dak che bang da nang chelang tha nali chingjin so se mala da lasini tum EPHLC ke yongsi tuma sar jaya ka thar ke hailo bulo tangte dak singnar ke ma phan ka lang tuma ki mangate dak community hall ban chenglok dak school ya mesen lapen kijun alang la kadoi tame pilap la halo sir tangte model ko bot conduct a guidance ateng bulo tangte personal alam ke camping hot ke lam jailong le pusi thekonlong lase laso along ke isi ni party tum bangke nali tum party akin depan kiputot lason thekonlong lase laso putar nalhin model code of conduct athilo bulo tangte di especially la ruling atu pen chenglok la kado political party ta personal attack long la ke chini loga la si jaya ka thar sara phana bangke EPHLC padoni phan bangela tuma pham ke to jaya ka thar phan mati haka chingnang thu loke no CM amat kande sokos notice ke jaya ka thar mane sokos notice ke lega lele CM tuliram ham se sokos notice ke lega haka chirong PP ham se sokos notice ke lega asona thaksi non hala mena si chemaina sare non hala EPHLC lo ne BJP spokesman ne la Daniel Teron ga atumi hat lam kan ingin antum thekong loke di ha lata model code of conduct si karkan thu amena party phansi lage minus EPHLC tumhan koring tung pik hone ku gante or subsud ei pulake munit kali dalole kor subsud pulo tangte ya amena si dai karkan labo lage lasi ala haya model code of conduct karkan kadoi bangke ni tum EPHLC non lang bom lo ke ther ke ha orunodoi nang pipe to ho ration card nang khan labi to ho hemso nang pipe to ho ku bang lage jum ku dono bangke lasi kini ladak Karbi Anglong ara tum hani ka pachini gang tung media hoi pe bang lo nangli tum han si nang ke thar nang ke hap do pulo tangte a muni to mena bang ni tum nang khan EPHLC ali da ha nil tum election commission of India halong pale po state election commission of pale po GCSP lo mando ke ni tum pale lagi lasi ni tum record long lo no la hai ke ther ke hap ka do gawi lapen ke dam tang ningkan photo ka aprang asona thak BJP atu medi la EPHLC tum ke ther ke hap meeting ke bang lo te ki plung dun
lapena kapaphere kado bang ton milo nonke athe Karbi Anglong arlo harung bongpen 70% arat ke inglong sorat ke nonke APHLC long se dolab lo nonke aporsi kache chok kache theng na ninke hangra ko bang ton milo athe lapusong kache chok kache theng ninke hang ke APHLC long do mote tum khang chek puisi mati ni tum ngaron teng se gedang puisi ke tan tum khang bero nelu lasi lahai ke ther ke bang ton milo BJP tum hanele ke cheni tum mang lahai lo Thank you, sir. BJP MP candidate Omar Singh Tiso phan vote kerek pi amai ki paman po lakhain kor phon nilip MSC constituency ke parlo choki hola higher secondary school pathua klam alo throk dipu ST parliamentary constituency pen ki thor donji BJP MP candidate Omar Singh Tiso phan vote kerek pi amai ki paman po bangso vote kerek pi amai long Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Surjo Rongphar EM Don Singh Teron ALA Deputy Speaker Dr. Numol Momin Nilip MSC Povitro Rongpi is Karbi Anglong President Roland Kiling Lapen penang an BJP party along ki theki ding atum chetong dun none phong BJP kilik along ongdung avot pen Omar Singh Tiso aphan pahai si an so se kaching thor ponji aphan mate ajak ding klui pen akemang article 244 eta pachun ponlonang pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen radaphan thanteka Lason silabang solong ke ongdung APHLC Congress lapen APP a political a party atum amithang asong COC BJP a songlong chepa ogdun choki holapen Philip Tiso Karbi Anglong News election kiru namai long APHLC Bharat Rock Thongkera si Bharat Rock Thongkera isi laben ke Aam Aadmi Party Anglong pet pen Bharat Rock si sose abang tuang pietum pini BJP along chepra obdunlo that local MSC laben ke that BJP party tum ke claim ke da mesem Narendra Modi apan uthor Prime Minister ke peman thuji apan ongduma botpen Omar Singh Tiso apan bot ka pilom ye apan selang tum cerap jetu dunlo la sinil tum date kolon ninga klong pet la selang tum pan Nitum kita ngamai target kali di open konsensi pencenglok kalau ngaprek kami pilih APHLC lebih Kongres lebih ke Aam Aadmi Party latum ci open sih by independent में थोड़म तमे BJP party lo Nomati constituency angkang APHLC Central Committee atum pencepatir piponsi lakhai si bithilang so APS along boot committee kesengpon bang solong anodo phangchu pen maicari ponsi puthot jiten tok bipen alhi pachini ponthu bang solong probhat phangchu lapen arisang hot tum setame aluhiaman pen chetongdon bang so boot committee kesengpon along mai phuchun bang pen chenglok prek jamarpu pektikang Sonsi Anon Phangcho, Vice President, Bijay Tokbi, Secretary Lapen, Samson Crow, Assistant Secretary Alang Litumpen, Arpu Dengpon. Arpu Dengpon derapi, Kewangji MP Kilik Aparman Mesen Avut Apai, Kelong Ponji Apan, Bidisore Chethanpon. News Report, Karbi Anglong News. Dongmuka grong mirdan patho klamalong Indian National Congress lapen CPIML atum radamai pi kipadopon jangmi poni phaikrek roksiar ni Mahamaya constituency lapen lakha kritrok nomati constituency kiparlo rong mirdan patho klamalong lapen vothungaji ahithialong Indian National Congress lapen CPIML atum pen chingrom petsi radamai pi kipadopon bangsolong kache tongdun laki Indian National Congress pen kache toidun MP candidate Joyraming Leng lapen ex-EM Robi Kumar Phangcho, ex-EM Bida Singh Rongpi, lapen Mahamaya Mondol Committee, lapen Nomati Mondol Committee atum lapen Indian National Congress Party Phan, Ningkache Thiatum Chetongdun. Election meeting lo, lapen national meeting lo, muni atum kehica muni aduk kedu, lapen hempret kancir, abang ke ipotang gang lo. Lapen laso pen langdam lo pulote along tinda laso nang ke todo na mani ke dupin lo kapre parti pera nang don mamla lapen ni non ke wangi 26 ami election ko ko mo counting lo dan nung thelo pon tum hai kon pen hai ye bang ke kon pen one ni ta anam ke kali sita nil tum ke 3 lakhs a vote rospo bad baki tum ke 3 lakhs na ate ate pini joining la tum pini do
kijon kan se ong lo aro non kijon je lang tum ta non kon nang tiu kuri bom lo awut pe lo lam ni tum bang se tum Jadi tentang ladak pendidikan online han sosar doya lah hai. Kapu ta apna nali se don sinan doya lo pusi ladak alam baina nang lipan nang ke kot. nili unudin kalong ti don dunde mat mene ke pula kalang tum na pathan na una se ni ke pajun dia ni